шо жапыштыме ик арня жапышты лекше материал-влакым шергал лектына. Марила, что образование сферы ланши идут лапаша енкелешт, жеч кандашлы индеш вакансий тунуктышын. Пытартыш данны почеш, Марила, что тюнгалтыш классам тунуктышо ен йотмашан. Тачысы кечелан нылла кандаш педагог угеш сите. Математикам тунуктышо была коглашта ситедымаш ижалтеш. Казат тиде профессиян латшам енкелеш. Ты теч посна школ влак йот елмам тунуктышо влакам адвучат. Каласен кодаман, 2 февраль гач школлашт 2 классыш кайша йоча влакан ача-аваш дечен йотмашам погат. Ташилашты республикашты школ влака милыме верым ончен палемдат. Ача-ава влак заявлением возат, йочан регистрацийже дене документым кондат. Йотмашым кумлы 2 июль марте приниматлат. Тени Мариелысы школлашке 2 классыш кандаш тӱжемат 400 утла ӱдыр рвезе толшаш. Тидыже 400 йысе дечын 500 наре йочалан шукырак. Стратегические назначения ракет войскам полокшу влак боевой дежурство мертат. Сарзы патрулирования Иваново, Новосибирск, Свердловск, Киров, Иркутск, Кундемлашта, Алтайский край, штата Мариэл, Республик Штерта. Дежурство Штополь, Топылем, Даярск, Куснылшы комплексан Шамполк лектан. Стратегический ракетчик влак ракет комплексом маскироватлама марш-бросок, ракет комплексом огневой позициян ямдалама шотшта, действия влака мертарат. Мариэл, что боевое учение, что кумшта сарзы техника участвовала. Боевое дежурство лишил к мнертел злаштер таштыналэш. Каждый кумнал кечек оклан. Сарзи техника влак верыштан вашталтат. Кудалма маршрут до базирования точка секрета, что кучалтэш. План почешты нервисэн шыдут ла командно штабный, тактически да специальный тунем маша мертат. Тиддеч пусна боевой ям дулма шота, что тергамаш лак чичка до нертерал таштыналэт. Марилыште петрмо машина гыч шолыштмо случай влак шукемыт. Тени идалык тӱҥалтыш гыч республикыштына автомашина гыч шолыштмо колович случайым регистрироватленыт. Тышеч латкандашыже Йошкар-Олаште. Таҥастарен ойлаш гын, ӱмаште идалык мучко автомобиль гыч шолыштмо латшым случай лийын. Статистика почеш толымаш, чӱчкыдын кевыт, илыме пӧрт да йочасат тыгак эмлым вер воктен шогалтен кодымо машина гыч лиеда. Шолыштшо еҥ-влак машина гыч лекше еҥым тӱткын эскерат, сумкам пелен налын але уке. Машинам почаш да тушеч сумкам налаш преступниклан улыжат 5 минут жап кӱлеш. Тыге мутлан шукерт огыл рӱдолаште Митсубиси машинан салонжо гыч ӱдырамашын сумкажым шолыштыныт. Тушто сото телефон, комбанковский карта, документ лийын. Эҥгек кандашлы 500 теҥгешке шуын. А машинан озаже улыжат йочам садикыш пуртен коден улмаш. Специалист-влак машинам кужу жаплан тӱлыман стоянкыш але гаражыш шогалташ йодыт. А машинам шогалтымеке тушеч антирадарым, видеорегистраторым, навигаторым, сумкам, телефоным да документам пырля налаш кӱштат. Тени январь тылзышты Мариэлла, что кокшды шымлы пачерым ыштен шуктенат. Нунын чумыр кумдыкышт латкандаш тӱжем квадрат метр. Маристатын шотлымыш почеш кодшы ийысе январь тылзе дене таҥастарымаште тенис чоҥымаш план 0%-ышкы шуын. Еҥ-влак поснак самырык еш шке пӧртымат ыштат. Тени январь тылзышты витлышым еш у пӧртышкы илаш пурен, а тиде республикышты илыме верым чоҥымаш гыч 0%. Республика штелат куттыжымат кучы донара пенсионер кандашлы емертымеке ешартыш выплатым налеш. Нунылан шонгылык дене ешартыш оксам тӱлат. Тачысы кечылан тыгай выплатын кугытшо 600 500 витле кандаш теҥге. Регионысы пенсий фондын палдарымыш почеш тудым налаш нимогай йодмашым возыман огыл. Тачысы кечын Мариэлыште кандашлы емертыше латиндеш тӱжем утла пенсионер ила. Нунын кокла гыч латвич тӱжем утла еҥже ӱдырамаш. Тыгодым нине пенсионер-влак кокла гыч 7 еҥже але мартеат пашамышта. Олимпиадын регионысы этапшы сайлектышым ончыктен. Тени мемнан республикыште 700 кандашлы кут тунемше шке шинчымашым ончыктен. Тиде тӱҥ шотышто кугурак класслаште тунемше-влак. Нунын кокла гыч республикын кутлышым школжо гыч 600 утла тунемше сеҥышыш лектын. Олимпиадым иктешлен эн ушан тунемше-влакым ямдылыше школым ойыраш лийын. Йошкар-Олаште коло кандашымше номеран лицей эн ончылно улеш. Ты школын кумлы утла йочаже олимпиадышты сеҥен. Сеҥыше-влакын чотыш дене 2-шо верым политехнический лицей интернат.
чыланат налын. Тушто коло вич сеҥыше. Кумшо верым Бауман лицей айлен. Тушто коло тунемше олимпиадыште сеҥышыш лектын. Районласе школ-влакым ончалаш гын, эн ончыл верым Кокласола лицей налын. Ты чапланыше тунежын куд тунемшыже призан верыш лектын. Специалист-влакын палдарымышт почеш, тунемшылан олимпиадыште сеҥаш, школышто гына налмышын чымаш шагал. Титлан вузын эн сай туныктышыже-влак дене заниматлыман. Республикысе туныктыш да шанче министерствын данныже почеш, пытартыш нылый жапыште олимпиадыште сеҥыше-влакын чотышт кушкеш. Регионысе этапыште сеҥыше тунемше-влак ончыкыжым Россий кӱкшытыштӧ таҥасаш тӱҥалыт. Российысе олимпиаде март мучаште лиеш, да ик тылзе шуйна. Латнылымшы латкудымшы апрельыште Марий калыкын луымшы погынжы лиеш. Марий калыкын съездышты республикын шӱдӧ ияш лӱмгечыже вашеш эртарыме мероприятий кышкарышке пура. Садланак тудо кугу кӱкшытыште эртышаш. Кызыт оргкомитет погынлан ямдылалтме шотышто тӱрлӧ йодышым рашемда, вашлиймаш-влакым эртара. Тыгай погын 0 ийлан ик гана эртаралтеш. Тӱнямбал кӱкшытан пайремыш элнан тӱрлӧ верлаж гыч 500 наре марий еҥ, уна-влак ушнат. Шукерт огыл погынышто пашам ыштыше секций-влакым палемденыт. Иктыште еш да марий йылме нерген ойлаш тӱҥалыт, кокымшышто чон поянлык, кумшо секций марий самырык-влакын воспитанийыштлан пӧлеклалтеш. Кызыт Марийлан районлаштыже да вес кундемлаштат погонлан делегатым ойырат. Йошкар-Олаште делегат-влакым коло кудымшо февральыште Рӱдӱласе администрация заседаний залыштыже ойыраш тӱҥалыт. Коло индешымше февральыште тыгаяк сайламаш Медведево районышто эрта. А мутлан коло нылымше февральыште делегат-влакым Советский районышто сайленыт. Тачысе кечын Советский районышто коло тӱжемат кумшӱдӧ утла еҥ ила. Марий калык погонын формулжо почеш, а тиде кажне кок тӱжем еҥ гыч ик делегат, лу делегатым да кок эскерышым ойыреныт. Сайламаша 7 наре еҥ толын, нунын кокла гыч 0 делегат. Погынымашыште тургыжландарыше йодыш-влакым каҥашеныт. Тиде школлаште марий йылмым туныктымаш, кумалтыш вер-влакым араламаш, самырык мер пашаеҥ-влак, индешымше погын деч вара ыштыме паша, школлаште марий йылам туныктымаш да молат. Кызыт делегат-влакым шке кундемыштышт ойырат гын, апрельыште лийшаш марий калыкын лумшо погыныштыжо нуно каҥашыме йодышлан вуйын шогаш тӱҥалыт. Мемнан кундемыште ожно съездтен таҥастарымаште у йӧным кучылтынна. Кажне илемыште, кажне килем кӧргыштӧ мый эртаренна марий погоным. Пеш кугу тӱшкан погонет тиде вечен кундемыште кандашлу кок еҥле, вара Кужмара велне кутлу утла еҥлен, посёлкышто нылле кандаш еҥ, Ӱшнӱрыштӧ нылле кок, чылажымат кумло дене утла лийыныт. Молан тидыжым ыштенна, мый калыклан поенна йӧным, чтобы нуно шке делегатым сайлен налыш, туштак сайленыт, альтернативный йӧн ден сайленыт эше, шукышт сай... Кок ден ит месташ кок ден атлин, тиде делегатын полномочийже кугу. Тудын дечен кузе тудо йӱкла тиде леш, но кӧм сайламаште кугу, кӧм сайлаш шона съездыш. Дакше могай йӧным, мо нерген ойлаш тӱҥалеш, марий тӱвыра, йылме нерген, тиде чылам мый протоколыш пуртена да резолюцийыш пыштена да марий съездышке луктына. Эркен-эркен маналумыш съездым эртарме пагытышкы толын шуына. Кызытсе кечылан уже шуку районлаште калык погынышкы делегат-влакым сайлыме погынымаш-влак эртеныт. Но вот таче оргкомитетын еҥже семын Советский районышкы мыйым ӱжыныт. Тидеч посна мемнанын да Медведево районышты да Йошкар-Олаште кок тыгай погынымаш эртышаш улыт. Йошкар-Олаштыже колгудымышы числаште, а Медведевыштыже колиндешымышы февральыште. Мария Республика дечын мемнан сайлалтышаш улыт 7-5 делегат. Ынде эсе шотлен лукташ гын, Медведево гычын 0, Йошкар-Ола гычын 3, чылажге тачысе кечылан 7 делегатым уже сайлалтыныт. Республикан районлаштыже коҥга пайремым эртареныт. Йӱла почеш тудым Кужэҥерыште эртарат. Ожно латкокымшо февральыште Токтай-Белякыште кугу пазар лийын. Тудын деч вара калык пайремым эртарен. Теният коҥга пазарлан пӧлеклалтше пайремым Кужэҥер районысо Токтай-Беляк да Йӱлыдыр яллаште, тыгак Советский посёлкышто эртареныт. Кызыт коҥга пайремым Торел кундемыште поснак палемдат. Ялыште илыше-влак икте-весышт деке, пошкудо деке унала коштыт. Пыля погынен, вес яллашкат каят. Тиде пайремлан ончылгоч ямдалтат.
кошташ тӱҥалыт. Ӱстембаке тӱрлӧ чесым погат, кочкышым тӱҥшотышто, коҥгаште кӱэштыт да кӱктат. Сандене коҥга тиде пайрем годым эн кугу сомылым шукта. Ондак да пайрем коҥга пазар маналтын. Коҥга ешыште суртышто шнуй аралтышлан шотлалтын. Ожно коҥгаште тул идалык мучко илен шинчен, а тиде тулжылан шолгымо еҥ-влак шке мӧҥгышкышт кумалтыш гыч конденыт. Тыгодым иктат шке коҥгаж гыч тулым але йӱлышӧ шӱйым пошкудыжлан йодшо вес еҥлан пуэн огыл. Тыге сурт, еш, вольык, кинде пиал йомеш манын шоненыт. Тачысе кечын коҥга пайрем организатор-влаклан кӧра ила. Вет нуно акрет годсо пайрем шке гына огыл эртарат. Тыгак тудым кугу сценыш луктыт да моло-влаклан ончыктат. Марийлаште тений чыла социал обязательствым тичмашнек шуктат. Тачысе кечын республикыште 700 тӱжем наре еҥ тӱрлӧ льгот ден субсидийым налеш. Тиде Марийлаште илыше-влак гыч пелыже. Кодшо ийын регионышто социал полышлан 5 500 000 теҥге оксам ойыреныт. Регионышто социал паша нерген льгот да моло шотыштат республик вуйлатыше социал вияҥмаш министр Надежда Климина дене вашлиймашыште каҥашен. Кодшо ийын Марийлаште индеш лу куд тӱжем утла еҥ диспансеризацийым эртен. Ушештарен ойлаш гын, кундемыште тӱшка диспансеризацийк мыняри шуена. Тудын тӱҥшонымашыже черым тӱҥалтыш стадийыштак пален налаш. Тиде поснак инвалидность марте але колымаш деке шуктышо неле чер-влакым палаш кӱлешан. Тыгай радама шимын ишемический черже, инсульт, гипертония, онкология, сахар диабет, шодын хронический черже пура. Кодшо ийын диспансеризация мертше-влак кокла гыч кажне шымше еҥже шке черже нерген ондак пален огыл. Коктыжым ладвизымше ийыште тазалык шотышто тергалтше еҥ-влак кокла гыч шӱдӧкандаш лу кок еҥын онкологиям, 5 000 пациентын сахар диабетым, 1 500 еҥын гипертониям, 5 000 еҥын шим черым, шӱдӧкандаш лу вич еҥын пагар йорам, рушлаже язва желудка, черым муынат. Республикысе ГИБДД-да виктемыште палемдат. Корно правилым эскерымаш кеч-кунамат ончыл верыште. Статистика почеш пытарты жапыште автоаварий-влак шагалемыныт гынат, туткарыште ӱмыр лугыч лийше-влак шукемыныт. Кодшо ийын тыгаяк жапыште кок еҥ корно туткарышто ӱмыр лугыч лийын гын, тений латкум еҥ. Шуко аварий Кожинер да Советский районлаште лиеда. Автомашина-влакын ваш тӱкнымыштлан кӧра тений кутло кум корно туткар лийын. Автомашина-влак коло кум юлешкым тӱкен каеныт. Тыгай туткарыште шукыш годым юлешке-влак шкеак титакан улыт. Тидын годым тений идалык тӱҥалтыш гыч кодшо ийысе дене таҥастарымаште машинам йӱшӧ вуя виктарыше-влакын титакыштлан кӧра туткар-влак 10%-лан шагалемыныт. Кызыт корно инспектор-влакын тӱҥ профилактика пашашт писын кудалышше-влакын чотыштым шагалемдаш. Йоча-влак усталыкыштым пелетше тукым конкурсышто тергаш тӱҥалыт. Пелетше тукым йоча усталык конкурс кодшо курымын индешлымше илашче шочын. Тидлан лӱмынак Марийлым этнокультурно вияҥдымаш республикысе программа почеш кажне шийвундо эралтеш. Ты конкурс кок йылан ик гана лиеш, да школаште тунемше-влакын самырык тукым усталык конкурсыш дене икте-весыштым алмаштат. Пелетше тукым оласе йоча фестиваль тений латнылымше гана лиеш. Ончыч тыгай мероприятийыште почеламутым лудыныт, муреныт да куштеныт гына. А кок ий ончыч пелетше тукым конкурсышто «У тӱрлӧ мӱдыр» номинацийыште мастарлыкым тергаш тӱҥалыныт. Тыште йоча-влакын шке кид дене ыштыме тӱрлӧ верым ончыктат. Тений республикысе йоча усталык конкурс коловизмшо мартыште калыкла президент школ-интернатыште эртаралтеш. Организатор-влак республикысе Мари Тывра Ридер, Марийла республикысе Тывра печать да калык-влакын паша шотышто министерство, туныктыш да шанчы министерство. Конкурсышто Мари кундем мучко йоча садыш кошшо икшыве-влак шке усталыкыштым ончыктат. Планар комитет положений ямдален. Район гӱкшытышы сеҥыше-влак деч йодмашым 3 март марте налыт. Лекше йодышым нылле визыт кандашлы-кандашлы витле икыт телефон дене рашемдаш лиеш. Марийл поян чодыраж ден кумдан чапланен. Республикана эше шукертак ожно ужар регион статусым налын. Тачысе кечын тиде кӱкшӧ лӱмым аралаш чодырам эре уэмден толман. Тунам гына кундемыштына экологий могырым сай сӱрет лиеш. Садлан чодыра арендатор-влак кеҥежым веле огыл, телымат лым лиде тыршат. Мутлан пробой кундемыште пӱгыльмым коштымо цех уэш пашам тӱҥалын. Тудым ончыклык чодыран апшатше манаш лиеш. Марина Михайлова шке пашаж дене кугешныш айдеме. Ӱдырамаш ынде лу ий наре Звенигово чодыра арендаторын озанлыкыштыже пашам ышта. Кеҥежым чодыра питомникыште тырша, а телым пӱгыльмым коштымо цехыште нӧшмым ямдылкала. Садлан тудын идалык мучко паша ситышын уло. Пашам ышташ кумыл гына лийже, ойла тудо.
Пӱгыльым коштымаш тиде мемнан тукым паша манаш лиеш. Ты сомылым эше авамак тӱҥалын ыле. Тудо ты цехыш техникум тунем лекмек вигак толын. Мыланем изинек тиде паша мискераш оҥай лийын. Тыге эркын тунемынам, паша келша, теве ынде луи тыште тыршем. Пӱгыльмӧ гыч нӧшмым кузе лукташ, очыни, чылан палат. А теве тудым кугу объем дене кузе кошташ специалист-влак гына шинчат. Тиде цехыште ик тургымышто латик килограмм утла нӧшмым обрабатыватлат. Ондак тудым нӧртат, вара лӱмын келыштарыме пӱлемыште коштат. Пӱгыльмылан тӱрыс шуаш да почылташ 5-4 кече кӱлеш. Тиддеч вара нуно ӱлыл пачашыште вераҥше цехыш логалыт. Тыште кукшо да моткоч шокшо. Южын температурыжо витле градус шокшо марте кӱза. Пӱгыльмым лӱмын келыштарыме барабаныш вераҥдат. Тудын пырдыше гоч нӧшмӧ йога. Чыла технологийым чын эскераш гын веле, нӧшмӧ сайын шаташ тӱҥалеш. Пӱгыльмым чын кошташ кӱлеш. Тӱҥжӧ утым кошташ але вӱдышкым кудаш огеш лий, нӧшмӧ локтылалтеш. Коштымо нӧшмым камер гыч кораҥден марганцовка вӱдеш нӧртена. Тыге тушто чыла паразитым пытарена. Цехна механики йонан огыл, садлан нӧшмым кид дене обрабатыватлена. Мемнан паша деч марий чодыран ончыклыкшо шога. Чын коштена гын веле, нӧшмӧ шыта да у пушеҥге шочеш. Мемнан ямдылыме чыла нӧшмӧ гыч индешле 5% шыта. Мариялыште лесник-влак кажне ен 5 гектар наре чодырам уэмдат. Кок тӱжем латкудымшо ийыштат специалист-влакын ыштышаш пашашт кӱжгӧ. Чодырам уэмдашлан шошо марте 5 000 000 пушеҥге росотам ямдылыман, а тидлан 6-7 килограмм нӧшмӧ кая. Тиддеч посна нӧшмын шапашымат ямдылаш кӱлеш. Ты пашам писынрак вораҥдарен колташлан лесник-влак кажне кумылан еҥым пӱгыльмым погаш ӱжыт. Тыге чодыраланат пайдам кондаш, оксамат ыштен налаш лиеш. Пӱгыльмӧ погымо годым икен тӱҥ условий – шенге эмганышаш огыл. Пӱгыльмӧ эше ужарге лийшаш. Молан манаш гын, шушо пӱгыльмышто нӧшмӧ йоген шуктен. Кугыт шотышто ойлаш гын, пӱгыльмӧ мыняр кугу, тунар сай. Латкуд миллиметр деч шагалрак диаметран пӱгыльмым огыт приниматле. Тений ме 1 000 000 кокшӱдӧ килограмм пӱгыльмым ямдыленна. Ончыкыжым эше 5 000 000 утла ямдылаш кӱлеш. Тышеч чылаже 5 килограмм нӧшмӧ лекшаш. Ӱмаште пӱгыльмым коштышо цех латик тонно пӱгыльмым перерабатыватлен. Тышеч 5 000 000 килограмм нӧшмым налынна. Мемнан организацийлан мутлан 5 000 000 килограмм нӧшмӧ 5 ийлан сита. Республикыштына пӱгыльмым эше 4-шо ийлаштак кошташ тӱҥалыныт. Тачсе кече мартеат ты йӧн денак нӧшмым ыштен луктыт. Специалист-влак тӱҥ шотышто пӱнчын пӱгыльмыжым погат. Тыгак 0% нары кож пӱгыльмӧ. Пробой кундемыште коштымо чыла нӧшмӧ Советский районышко кондат. Тыште пычкемыш пӱлемыште нӧшмӧ 5 ий марте аралалт кертеш. Кажне янда атыште 1 000 000 нӧшмӧ, а тиде 1 000 000 гектар пӱнчер але кожер. Шошым коштымо нӧшмын икмыняр ужашыжым мланде шӱдат. Но ончыл гоч каласаш гын, чыла ок шыте. Лесник-влакын мутышт почеш эсогыл сай тукым пушеҥге нӧшмыж гыч шукыж годым пушеҥге огеш шоч. Садлан кызыт тӱҥ паша мыняр лиеш шукырак нӧшмым шапашлаш. Порылежа, вашлежа патала шо. Тесе шинчараш рубрика «Нунажа». Усте гарамонче, Мариял Республика Сативран Сулу Паша Янжа, Леонид Ермаков. Ада куба шо шо толес, каваста жених тенье. Ала шошо дензе, ала пыжаш дензе, салалата ярдердеш. Ала шошо дензе, ала пыжаш дензе, салалата ярдердеш. Леонид Серафимович, салам лежа. Салам лежа. Ты шукерт огыл кудлы яш лимгеч там палымденда. Тушеч нылы ижым ты тывра илышлан пилыкленда. Тугеже гын тиде ыштыме пагытлан мугарак акым пуэн кертыда. Шоналташ гын кудлы ийым ышканже ала шонымашым уке от шона жапшым сижасат уке сижас ок лейбот кудлы ийым ышканже ки кудлы ижым омбуэсе. Ме тоже окна пу кудлы ийым. Вот. Ну, нали и пасаште, да, култура пасаште, нали, ти сам лобизим, ше иги, сам бе, ти гална пасам, стаж, кин маслова култура пиотоште. Ну, кузи е логалан ти пасаш, каже, ти де, минан, армис то менге, ту нам китев, Николай, Никонорис пасам стале, ту до директор дом култура гуляцеле,
А гармонист, такая ставка жди, художественный руководитель, а гармонист, как вот туда мы мижим. Мы тогда, что нам тоже калка, тут же запросто, ведь мы увидим, что есть, и что же улажка, что у нас, и вара, и к запросто, бам, тут же запросто, что мы увидим, что есть, что мы куда же, бам, строит, а сядет, умбаке. Мы же, что у нас, умбаке, а сядет. Вот, тут и пошел спортин, да, и погодно, и коллектив, то нам пишет, Козымарас, мурашку садюрат, что мы не кем-то стал, пишет, что но помощь руку, вот, организатор. Вот мы это... Могусен така нам, пашарствен кудос руководителем, мара погодна изира така коррективен, тужа пас мен шкенан, дешкисна кудутен шамотен концерты што учасувате на да и Китај дешки тоже тоже куди есте комуто нолтен тун там денико нористе Нина шижарсе да изаже тоже густопардате вот то же не стало так он. А вот что нам ден, ну если сапасов стенда, что нам каем бара тоже это олашки, то нам мы кумулире шоферлан техника пешак шуман нам не шоферлан то не вас кайнер. Алло молан вот ты лекнешь что тут запусти тогда автошколу уже сагалде, вот мы кетнем нам вот вара места же тукаде, вара что нам постоянно может что нам так техникум с кайм, с окос техникум. Мы и канаш кайно се намле, канаш класс де се пара ту экзамен сдат не нам, а по конкурсу ети намол потом што кандаш индиш деньги ик места стекле, вот мы ети намол. Вара со нова се аз с окос техникум. Тоже ку конкурс пори нам. И тога кодан, вошкур. Тулес вара, вот и коллективне, дал са кодан, да, и ти сум лукудум систи, уже мы, сум лукудум систи, сум лукудум систи, уже мы десим погонам. А вот здесь мы поговорим, что у нас потом Каясол уже здесь, вот уже Йоча, вот что у нас один такой, что Каясол, а все-таки взял степерту здесь. Вот. Стоит нам запросто и ноль Йоча мало, кумерге, и кюр, кысын кандашу нукамло. Ты кельмаксала ялан мурашаш фольклор ансамбль жевлаты, да. Туда индешлам шейлашта, Марияшта гына огыл, тыгак моло кундемлаштат эрдыш кундемышты манна кумдан чапланен. Тугеже гын айста шарналтена тиде коллектив кузе чумырген? Туду запросто кандашлукум уже орем кандашлукум ошы и запросто миннан мураш куштат юратышы каласын пельмаса ташашкун веда сангошын цумрышу. Погынна кутырын кешнен, вот пелеш паренна погынна ле, кутырынна айста шырым парын лукменге, сала уборкын пытарменге, погына культура пёршке. И погынашта и тим ансамблем чумрас. Вот первый кесне тим ноябрьштелин, Микал Кецебашта жадак парын кесе бимеш погынна. Первый запрос икта куба дек тонлет. Мы ерна, мы устасы, кузы, кушестный галсты мы устасы, но гармон шоктен мы устасы, мы устасы, а ведь материал кэс, мы умпугаш. И давай мы пирасынден коктен тоже. И курыш без без уремиш тега без кесен уже материал пока шонгра шонга день влак тесен и мурмнал на весь мурмнал на ожно мугай мурмурат а мы гармис влак те кошти нам мугай семь шоктар те ожно минан бел имен мне кен максала бел мугай шоктар мугай пужу мур мугай кушти мы сен вот погонен на тега материал вара пеш у там ольмуш Галина Михайловна Гора с самым классным Оштинян Сербасен, туда была на учительнице, пешу шуку пошен туда, и матери, и рен, и видушедин туда, и на ней, и грай квасил спиногоро, что тоже парля. Вот, ну, пошу мен дене, калак тен материал ковым дене, ти ансамн дене шумренна, и вот таки, и пингал жабаста мэ кюзен кэнэ, тун дене, что именно паладамы мурмуренна, паладамы сэм шоктенна. Ну, кэсты ансамн на жикта, кола дене жило, Ми планат гак те мурашаш ансамбль дич посна кок ансамблем влати да ти да Мари гармонь да чолга туком ансамбль. Туге же гам палдара за ну на икте весаш дечен моден оверте малтат. Мари гармонь же тоже кузи вот тепти коритим погоня ти мурашаш не кандаш туком мушен сте. И маняр лу гармонь тоже погоня ти кузи. Мы это нам уже на бис гармонь се лекте на шоктина не. И посна бара гармонь ансамбль погоня тоже тега илюш бы на Мари гармонь, потому что чист марла, марла я пил, чтобы не скинул русу мурмона, чтобы не. А чего вот тут, ден Мари гармонь танга старшкин, ну ти чего вот тут, мы сами на сосен коктежим
латкому шиисте. Тунам тори. Али самар гына. Да, самар гына, ещё куми вилете. Вот. Сочен тегелен тоже ториал кундемште семье родственные ансамбль смотр конкурс интернета. Именно семье родственные вот ске 10 да род документ был сейчас вот три. А мола же погашон мен изи унука влакетен погалтенен да акамын кокум унука же скемен кокум унука. И скажи, ты где сосен? Кстати, кошто ты кандаш день тоже, ты семейный родственник. Он де чист семейный ол, а кем кумур же логан, вот изъявича влак тенен. Вот ты где ансамбль сосен ты де. Гармонию шоктымаш, ты кумул, да и ратым пашдат манан кертына. Ты тлан же тендан эргдан гармонию шоктымажат ончикта. Туда тендам онченок тунем он манан шонем. Туге же ген, туда тендан корным тошкам же, кукешнамаш кумулам шочекта очени. Ергим, что то, что паша такая, вот и куда мы мурашаш ансамбль это погоня, то есть то нам бисияс, ну бисияс, вы же тоже тум сюжарм, или мы репетиции сканя, тум кодинали, нянькалан, если вот сюжарм онча сан, мы его каем, и как такая, вот такути, да бисия, лим сгон. Мы ярма с ребятишками, когда мы кайна дом кулешон. А ты же можешь сказать, кустар кайма? А ты же кустин можешь не можем. Ну куда? Мы не кустари гармон ли мы? На этом гармон шок. Шок там только так табл только мы верим нам. Дробила только так. Ну а мы молодец, давай и тур сесть на тегал туда, когда тоже ансамбль кустар тегал на. А то же варят тоже шиман музыка. Мы варят тут кофейна школа интерната стоим то не мастер тоже на он все классы. Полный школы интернат, сколько именно то время, что из-за шуа свежи ты музыкальной школы интерната, а вара с кем нам кем масла школ, что то не потом. А вара все-таки способны слуга, мы тут колледж культуры, что то не наш кондельно. Мы с Толмега солим, что Анатолий Ермаков тоже, кстати, тут Москва, что то пошел, что тут мы колледж культуры пошел, что и с кем-то кюжин пошел, что кстати, та же кюжин люкте, тут колледж культуры, что преподаватель, баян дене. Номинация «Народная инструментальная музыка». Ермакову Леониду Серафимовичу, руководителю ансамбля народных инструментов «Мари Гармонь» Кельмаксалинского Советского дома культуры Советского района. Шукер Тогл Калаканчон же премиум лауреат Шелимом Суэнулуда. Такая кикшитышка шуашмо полшен. Ин тюнг же шкенан кюэ ясти илси калпоксин. Такие вольястись. Молен на нашен, ну не от нега мен коритива, ке слега ме тега кюшу дом шутве. И ну не кумуш лан мен тега кушу, кастат исе мен на шик ансамбль, но сага осна да, виса кумул. Вижу нал ансамбль, да тензан. Да, но то, что булята се Лидия Викторовна Дирославова, ту тоже, ти уже пи, ожнак, ти кандашу кумушу исте, ке кошне да ансамбль, ну не поснаш, касте, кеге ске кумушу погнет, касте итаж луден коштет. Пытартыш ламетин дандычын икин яратымы мурдам шокталташ ютнем эле. Конечно, мы шер нур белыма шоктын, мы орка белыма шоктын, мы сен бар жоу түнде тегрен. А мур шоттышы, бозашы, мина битер Комаров, пеш таланды тегай рвезе, вот. Мэн ютмы пасе туды, шкезат тега конега. Мэн ман, кажы ялан эрэ, ман, мол, шке тегай гимсен мурушту ман гозалты ман айтажым тагай келмасо ан ерген вот вара иди вет мучу мозен и семжмашке вот сейчас тун шокталты ми куплетем вот ну ту есе кугу проигрыш тен шоктамай пута кючу крак ну тэр шоктамай На планах кече вот мое, ты видела моя, аж каждая запала, ты видела лим же, кельмаксола, степи солны и жара, кельмаксола, степи костин гармонь мура, кельмаксола, степи муре. Солашки, толаткашки, ужа.
вот кумку плетан. Ага, вот куча кукута от ланда. Мы целым семь сонемун и мусат, вот чистишки на дялсим. Эфирна мучасла запад толыншо, Леонид Серафимович, жапа мэром ланда, да, йодыш лаклан вашмуту пум ланда, мот куча кукутау. Тау, тажанья лише башлина. Атланда ончышна влак ушештарем, таче мый йодыш влаклан вашмутым уста гарым монча, Марий Эл Республикысе тӱвыран сулы пашаеҥже Леонид Ермаков пиян. А мый тендан дене чеверласем поро кумылым да сай икечым тыланен кодам.